I mwadangolong nan room wet. I men wia rahn mwahu ong koarusie, kaselehlie maing ko, soutik mwahu, menseng sapwatail kan wekpeseng atail kuloak, I mwadangodo nan room wet. Kuloak 2 me I kileldi ah pwehki I pahn worship Kauno, ahi me I mwadangkihdo minit 15. Amen. Hallelujah. I kasamwo koarusie me pahn douda, oh ansou wet I pil rahn mwahu ong kumwail koarusie, soutik, menseng, souwas, kapai, kapai koaros kohiong kumwail, kaselehlie koarusie. I kasamwo koarusie, ahpw mwowe met I pahn kasamwo Kauno pwe I en kak pil pwongih oh kapinga. Maing Semei, komw ketido ansou kiset. I kapinga mwaromwi en kalahngankihong komwi soahng koaros, pwehki komw kin ketin kupwurki aramas en kapinga komwi ni palingehn oh ni mehlel. Ih kahrepe wet me I mwadangkihdo pwe I en kak kapinga komwi ni me komw kupwurki. Ngehn Sarawi, komw sewese ie oh padahkihong ie ia mwomwen ei pahn pwongih oh kapinga ei Sounkomour, ei Kauno, ei Sounkomour ansou wet. Ni mwaren ei Kaun Sises Krais. Amen. I pahn pilei koasoang pwe e pahn prophetic, e pahn lokaia tohrohr. Amen. I worship you, Lord. I worship you, Lord. I worship you. Worship you. I need your presence. Holy Spirit, come. I need your presence. And let your will be done. I need your presence. Holy Spirit, come. I need your presence. Let your will be done. I need your presence. Holy Spirit, come. I need your presence. And let your will be done. I need your presence. Holy Spirit, come. I need your presence. Let your will be done. Irikotoruma satere. Kiri proshai karamando. Rimi nalaman suku tere boshe kari barakarai. Rebele kataraba shokoro proshaita tufai kalabobaisa. Rimala nanamayo sekai turoboshe keribrikarubu fulo turoboshe. Rimala nanamase reboku falate rikataraba shekekekete. Rimala nanamasule feribroku faili. Shele faku lamai falai tarabaso toroboshe. I need your presence. Holy Spirit, come. I need your presence. Let your will be done. Maku paka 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 paka. Shaka kaka robo kokoli. Shere boko fai tanamandere bo fai karabaso peletiri boko shaika. Kiri bo satare bo shiri borakai. Rimanda lama felike pere ke sitiri be ketiri bishiri barakarai. Kolomo fai turu bo shai. Ribelendere masele karabaso amayananai falo kerendere bashuri waro. Le nanamai fai karawasu patekete lamasore mandanamase. Kereba toroboshe borokufai tanamakiro koba sheribo tufai. Le nanamashele bele bele. Shele bele bele bele. Shele bele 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 bele. I need your presence. I need your presence. Holy Spirit, come. I need your presence. Let your will be done. Presence. Holy Spirit, come. I need your presence. Let your will be done. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Ia. Kupwurmahk. Ahi rahn mwahu ong koaros ie. Ma mie me pil douda, kalahngan en amwail pil patohng ie. Ni pwongih atail Kaun. Ni pwongih. Dahme e ketin kupwurki me kitail en wia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I kasamwo koarusie ahpw mwowe I men kasamwo Samatail Koht. Samatail Koht sarawi, Mwar Lapalap. Kasamwo mwaromwi, Maing Samat. I pahn rahn mwahu ni wad emen. Kaselehlie, Maing Samat Koht. Lapalap sarawi, Mwar sarawi lingaling, Lapalap. Kaselehlie, at Nanmwarki. Kaun Lapalap oh Sounkomour. Kaselehlie, Maing, at Sounsawas Lapalap, iei Ngehn Sarawi. Se kasamwo mwalemwi et nan mwoalen kopwong ni omw komw ketidi sapwellimomwi mwoalen kopwong. Se patohdohng komwi, ni at kin patohdohng pahn kupwuromwi. Se kin patohdo pahn kupwuromwi nan mwoalen kopwong pwe iei komwi at Sounkopwung Lapalap. Pwe se pil onopadahr rong de karongorong ki sapwellimomwi mahsen. Ansou kiset I kasamwo ahi Sounsawas Lapalap, Ngehn Sarawi, komw ketido doadoahngkin ie ansou kiset. I mweidohng komwi ahi mohngiong, ahi lamalam. I mweidohng komwi ahi mwahliel oh ahi madamadau. Oh ngilei komw ale doadoahngkin ie ansou wet. Ni mwaren ahi Kaun Sises Krais. Kiht koaros se patohdo pahn kupwuromwi ni mwaren at Kaun Sises Kristus, at Sounkomour. Rahnwet e wia rahn kapai, kaperen oh kesempwal. Pwehki e wia appointment de luk. Kauno kin lukei kitail, kin mie kileledi en ansou. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me soahng koaros nan Ecclesiastes, mie ansou soahng koaros a kileledi, koasoandi. E wia rahn en appointment, ahi appointment ong Kauno rahnwet. Kokohp, e kokohpdahr, prophetic, e kokohpdahr. Rahnwet kitail mihmi nan Sulai, nempe 7, oh rahn en sounpwong et ni duwau. Dahme Kauno pil kihda duwau? Pwehki lih emen kin liseian kid sounpwong duwau, kin wawa serio kin mihmi nan kapehde sounpwong duwau. E kapwuriamweiong ie rahnwet, pwehki I sohte wehwehki me I pahn mi wasaht nan pere wet, nan peren kaunopada. Pwehki I men kalahngan ong riei lih, Amy Santiago, Sister Amy Santiago, kaselehlie, I ese me ke mihmi Pohnpei, kilikilang ansou kiset. I kalahngan ong Koht ah doadoahngkin uhk. Ke wia mehn en kadahr. Pwehki message me kohdohng ie, ke message ie, ahpw ansou me ke kasalehiong ie schedule o, adei ntingdi ie. Eri ansou me I kilangdiong loale, I alehdi prophetic rhema word. Mahsen sang nanleng, kohdido nan ngehn iet. Ansou nan kapehde ie, mwekid da. E nda, e ntingdier, e kileldier. Eri kapinga Koht, kalahngan en komwi, Maing Semei. Kalahngan en komwi, omw lukeiohdo rahnwet, pwehki e wia appointment. Appointment sang nanleng. Ma kitail pil pahn kohla wasa teikan, ni ohpis de ni toahkte, kitail kin appointment, e kileldi. Kitail kin kilelehdi rahn kitail pahn tuhwong emenemen. Eri, kapinga Koht, kapinga Koht. Appointment. Ih kahrepen ahi kaunopada. I kaunopada, ahi background o wiahda sign. Koaros en kak kilang. Pwehki I peki dahme e kupwurki en wia. I kamwakelda, I onopada, I kamwakelehda limwah iet. Aio, I kamwakelda, pwehki mie nei visitor pahn mwemweiti ie. Kapinga Koht. I kalahnganki pwe mie message me I pahn wadekada, ahi men iren sawas. Mwein I pahn testimony ehu ansou ahpw ansou wet dahme kohdohng ie, me kasalehiong ie nan Aiseia 57:14. I men kasamwo koarusie pil ehu, I pil men kalahngankihong koarusie me tapiada room wet, me mweidohng ie pwe I en iang patohng rahnwet. I pil kalahngankihong Kauno ong Jackie, ahmw warok, kalahngan, kalahngan en komwi ahmw tapiada room wet, oh Kauno, pwehki Kauno koapworopworki uhk, e pil lukada oh doadoahngkin uhk. Doadoahk en Kauno kin sarawi oh mwakelekel. Eri, I bless you. I honor you and your husband, and I bless you in Jesus' name. Hallelujah. Kauno en kapaiada komwi oh ahmw peneinei. Oh pil koarusie me kin wia doadoahk nan room wet. I kalahngankihong Kauno amwail lelepek doadoahk nan wehin Koht. Kauno en kapaiada kumwail koaros. Pwehki kitail koaros mie atail pehkerin. Emenemen kitail mie atail calling. Kitail pehkerdo mie ahn emen kisakis de koasoandier dahme e pahn wia. Pwehki ministry en Holy Spirit, de pwukoahn Ngehn Sarawi, e kihong kitail pwukoa limau me aposel, wahnpoaron kan. E tepte ma sounpadahk, sounapwalih, sounsilepen sihpw mwahu, evangelist, sounwahla rongamwahu, oh sounkoukohp, oh wahnpoaron. Pwoalepene wiahda fivefold ministry. Kapinga Koht, pwe ni pulpit kaidehn kitail me pahn pein pila, Ngehn Sarawi me pahn ketido, Ngehn Sarawi me pahn padahk, ngilen ngehi e doadoahngki kitail, ngiletail, kitail me voice of the Holy Spirit, kitail me wia ngilen Koht, Ngehn Sarawi wie doadoahk. Mesatail, mesen pahpa, the face of the Father. Pehtail oh nehtail, nehn atail, nehn Sises, pehn Sises, kitail me wia, ahn doadoahk, kitail me wia. Kitail me pahn wahla rongo, doahke, me saik doahkedi, rich, the unrich, told, tell the untold. Kapinga Koht, kalahngan. A Ngehn Sarawi ih me wia ngiletail. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Father God. Thank you. Kalahngan en komwi maing Semei. Komwi ahi sounpadahk wadawad, komw kaweid ie soutik wet, nan ansou wet, ahpw mwowe I men silaudi nan pwarodo. Kalahngan en komwi, omwi mweidohng ie kehl oh manaman en doadoahngki sapwellimomwi ntah. I aleier ntahn Sises, ntahn Krais. Iris kihdi koaruhsie nan pwarodo. Pohn nait delepwohn, pohn TV, soangen dipwisou da me re doadoahngki. Iris kihdi ntahn Sises, ntahn Krais, nan warail kan. Pil ni ansowohte, I pahn silaudi ngihl, ngilen widing likamw, oh kauwehla ni mwaren ahi Kaun Sises Kristus. Pilahn en de koasoandi en enemy o en kohdo pwohnget, de I silaudi ngilen oh kauwehla ngilen uhwong, ngilen akamai, oh ngihl me sohte konehng, ni mwaren ahi Kaun Sises Kristus. I doadoahngkier ntahn Sises oh kauwehla, kauwehla, kauwehla. Oh I pil kapiredi ngilen enemy o, ngihl likamw. I kapiredi. I bind, I salihdi ngilehu pwe de kohda mwahl. Ni mwaren ahi Kaun Sises Kristus. Amen. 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 I pahn lopwolopwki oh kapinga komwi nanpwungen sapwellimomwi pokon en aramas akan. Hallelujah. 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 I pahn lopwolopwki komwi, I pahn kapinga komwi. Hallelujah. Thank you, Father God. Thank you. Kalahngan en komwi maing Samai. Makatara usia ele posaka. Pwehki ansou wet kitail pahn kohla nan wasahn atail wadawad me I ndaiong ni kapwan, kapinga Koht. Kapinga Koht. Nan Aiseia 57, 14. Pwehki Kauno men kitail koaros en kakehlailihkitailda, oh ih kahrepen room wet adaneki kaunopada, kitail en onopada. I pahn wadekohng kitail nan ire tikitik 14. Aiseia 57:14. Amen. Aleluia. Kauno ketin mahsanih, Nei aramas akan en pwurodo rehi, kumwail kihsang mehn kerempw koaros nan alarail, kumwail wiahda, kupwurmahk, kumwail wiahda ahl oh kaunopada. Kaunopada. Ih me room wet, pwe Kauno me wiahda room wet, ih me kahdaneki kaunopada. E kupwurki kitail en kaunopada, onehda, onopada. Amen. Hallelujah. Prepare, build, and be ready. Amen. Hallelujah. Me sekere roro. Pwehki aramas kapw men, e kin wia aramas kapw. Uhdahn kitail pahn nohnohn sapahl. I pahn pil wadekohng kitail nan Epesus 4:23. Ma kupwurmahk pwe mie ngihl ieu rongorong. I pahn, kumwail kupwurmahk pwe odinai patohng ape wet, ahpw I peki Kauno en kaweid ie, en kaunopiohda, wiahiehda mwahu. Hallelujah. Oh, Ngehn Sarawi, se kapinga mwaromwi en komwi at sounpadahk wadawad, komw ketido oh kaweid ie, kahluwa ie oh kaweid ie. Doadoahngki ngihnei. Hallelujah. I pahn wadekohng kitail nan Epesus 4:23. Mohngiongimwail oh amwail lamalam uhdahn pahn onohn sapahlda. Onohn sapahlda. 24, kaidehsang. Eri, kumwail onehda sapahl pein kumwail ong ni aramas kapw me wiahda rasehng Koht, oh me kin kasalehda pein ih ah mour mehlel en pwung oh sarawi. Hallelujah. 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 Amen. Eri kapinga Koht, pwehki e men kitail en kaunopada, onehda, oh onopada. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ihte wasaht me I men pil kohdohn iang patikihong kumwail. Pwehki e pid, emenemen kitail, I sohte wehwehki ma kapinga Koht pein ah koasoandi, pwehki mie ah koasoandi pohn kitail koaros. Eri e nda kitail en onopada. Pere, e wia peren kaunopada. Peren kaunopada, e mihsang nan atail mohngiong. Kitail en onopada nan atail mohngiong. Pere pahieu mi nan mohngiong. Pil irepen sampah pahieu, komw pahieu. Eh? Ni tapiohte, Kauno loalloalei kitail mwohn ah koasoanehdi sampah. E nda me pil kitaildahr. E pil kitaildahrte ni tapio pwe en uhdahn a pahn sapwellimankin kitailla. Kapinga Koht, pwehki mie pilahn ong komwi oh ngehi. Oh ni atail pil kin patpene pwe kitail en kaudok, kitail kin kohdo peren. Pwe mie mehkot I pahn alehdi rahno, mie pwaisel emenemen I pahn alehdi, ngehi koledi. Hallelujah. Kitail kohdohng kitail en kin iang kamadipw, kohdohng ni ah tehpel. Rahnwet e wia rahn kesempwal ong ie. Pwehki Adonai kapwaiada kaisihsol. Adonai kapwaiada. Pwehki mie mehkot e karuwaru oh I mwomwen masepwehkihda, I lomwiki. I lomwikihda, kahrehda I sohte pwurehng lokaiahng, e kihsang ie delepwohn, TV. Ahi peneinei me I kin lokaiahng, oh pil ni ansouo pohn Facebook, I kin kihdahte scripture ngehi pwuredi. I sohte kak communicate, e kihsang ie, e ritingihdi. Kaunopada kitail en kamwakelda, e pahn kin katohrohrla. Consecrated, kamwakelda. Onopada pwehki e pahn doadoahk. Hallelujah. Hallelujah. Orokondoroboshi akandarabasha kandaraboshe. Iet ngehi maing, omwi lidu. Makodorokodore. I sapeng komwi rahnwet. I sapeng komwi rahnwet mwohn wehi pokon. Oh I pil pahn wia ahi pekimahk ong koarusie me kilikilang de rongorong. Pwehki sapwellimomwi Pwuhk Sarawi mahsanih, ni atail kin kesihnenda kitail me pil kin pekimahk wei de mahk. Rahnwet I mahkohng wehi pokon pwon. I mahkohng irail koaros maing Semei. I mahkohng irail koaros tohn sampah pwon. I pil kapakapki komwi en doahke arail mohngiong pwe ren pil kak mahkohng ie. Ahi peneinei kan, nei seri kan, ahi pwoud, ahi kompoakepahi kan, koarusie. Maing Semei, I pilada rahnwet, mahkohng irail, I mahkohng irail, pwehki I ese me komw poakepoake irail duwehte omw poakepoake ie. Rokodore moseke ia kando rokosikala. Ale mokodore madasika ia kondore mosekera. E rokodore moseke ia makada. Hallelujah. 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 Rebo seke dere mo sakandarama. Hallelujah. Rahnwet e wia rahn kesempwal ong ie. Pwe I wehwehkihda dahkot appointment, appointed time. E lelehr ansou. Sounpwong duwau lih emen kin wawa seri men, e anahnehr naitikla. E lelehr ansou. E lelehr ansouo, ansou wet. E nda, pil mie ehu wasahn iren wadawad me I pahn pwurala pwehki en kadokepene, kakehlail oh onopada. Onopada me I ahpwtehn wadeko. I pahn kapwurehla pwehki ih wasa me Kauno kapwkapwurehiong ie nan erein rahn isuh, siluh. Ma I pahn koasoia ni inen de mehlel, I kaisihsol rahn isuh me I ale message o, rahn pahieu I partial, I mwenge pak ehute. A nan rahn kesiluhwo, nan rahn kelimau, rahn siluhluhwo, e kapwurehiong ie rahn siluh, I sohte mwenge. Eri kapinga Koht, duwehte ah mahsanihong Sosua, I pahn kohla nan Sosua. Kumwail mahkohng ie, kitail kohla ma nan pwuken Sosua. Yay, hallelujah. Right here. Kapinga Koht, hallelujah. I pahn wadekohng kitail, pwehki kitail koaros anahne kehlail oh kommwad. Amen. Kapinga Koht. Sang ni 1 lel 9. I pahn wadek ni Sosua 1, ire 1, iretikitik 1 lel 9. Amen. Mwurin sapwellimen Kauno ladu Moses ah melahr, Kauno ahpw mahsanihong nein Moses sounsawaso, me iei Sosua nein Nun. E mahsanih, Ei lidu Moses melahr. Eri, kaunopada ansou wet. Kitail koaros anahne kaunopada ansou wet. Amen. Kitail koaros anahne kaunopada. Ih kahrepen ahkihong adohn room wet. Peren kaunopada. Pere, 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 peren nan atail mohngiong. Pwe mie peren atail mohngiong. Me I koasoiaier me pere pahieu. Ih uwen Kauno ah kin loalloale sampah pwon. Sampah mier nan atail mohngiong. Sampah mihmier loalatail. Dipwisou kesempwal koaros pil mihmier loalatail. Eri kitail en kakehlail oh kamwakidada. Stir up your gift inside you. Pwe Kauno men doadoahngki komwi oh ngehi. Amen. Doadoahk en Kauno kaidehn doadoahk pweitikitik oh kaidehn doadoahk lisoaliping. Kauno kaunen order, organize, mwakelekel, sarawi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Kapinga Koht, kapinga mwaromwien, I pahn kapinga mwaromwien nanpwungen sapwellimomwi pokon en aramas akan. Hallelujah, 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 hallelujah. Kapinga Koht, kapinga Koht. Mwar sarawi lingaling, kapinga komwi Maing Semei. Kapinga at Kaun Sises Krais. Sises, kapinga mwaromwien, lingan koaros en kohwong Sises. I pahn pil pousehlahte ahi wadawado. Ma ketin kupwure. Kowe oh mehn Israel kan koaros oh kotehla pilap Sordan, kohlahng nan sahpw me I pahn kihong kumwail, duwehte me I padahkihong Moses. I kihong ukehr oh nei aramas akan koaros, sahpw koaros me kumwail pahn kaparlahng ie. Iet irepen sapwamwail en, sang sahpw tohno ni palieir lel dolen Lepanon, Lepanon kan ni paliepeng, oh sang pilap laud Euphrates ni palimese, iangahki sapwen mehn Ihd kan lel sehd Mediterranean ni palikapi. Sohte me pahn kak kalowei kumwaildi erein omw mour. I pahn ieiang uhk duwehte ahi kin ieiang Moses. I sohte pahn kesehukala. Kehlail oh kommwad. Kitail koaros anahne kehlail oh kommwad, kommwad kaidehn lamai, kommwad sarawi. Holy boldness. Amen. Hallelujah. Pwe kowe ke pahn kahluwa nei aramas pwukat ni alarail pahn kohlahng nan sahpw me I inoukihong ar pahpa kahlap ako. A kowe ke en kehlail oh kommwad. Keriau, underline, highlight nan sapwellimomwi pwe komwi en tamataman. Kehlail oh kommwad. Amen. Hallelujah. Oh kanaiehng kapwaiada kosonnedo pwon me ei lidu Moses kihong ukehr. Dehr mwamwahliki kosonnedo. Eri, ke pahn pweida mwahu wasa koaros me ke pahn kohla ie. Rikodorobosi karakandarabosi e mokodorima. Hallelujah. Kanaiehng pwe pwuken kosonnedo. Ih pwuken kosonnedo met. Ih pwuken kosonned. Amen. Me atail mour koaros mi loale. Oaralap en atail mour koaros. Kaweid pwe, pahno, soahng koaros. Me re kotorima siarantere, ero rebosiranterero. Kanaiehng oh kapwaiada kosonned pwon me eilahdo oh aramas sika. Erebosia. Thank you. Thank you, Ngehn Sarawi, kalahngan en komwi, komwi highlight. Pwuken kosonnedo pahn kin wadawad ansoun kaudok koaros. Pwe ke pahn kin sukusukuhlki ni rahn oh nipwong. Ni rahn oh nipwong. E sansal me kitail koaros pahn sukusukuhlki ni rahn oh nipwong. Amen. Hallelujah. Oh kanaiehng soahng koaros me ntingdier loale, eri ke ahpw pahn koapworopworla oh pweida. Tamataman me I ndahngukehr ken en pil iet ehu, pil underline. Kehlail oh kumwad. Amen. Pak siluh. E kapwkapwurehiong, e kapwkapwurehiong pwe I en kak rong. Kaidehn ngehi te, e mahmahsanihong komwi oh ngehi. Ih me mahseno duwehte kongsang, duwehkihte cutlass. Pwehki e palewei, e paledo. E mahsanihong komwi, mahsanihong ie. E kaweid komwi, e pil kaweid ie. E kamwakelei komwi, e pil kamwakelei ie. Ni ansowohte e palewei, paledo, ih me e owa riau, pwe ansowohte e kamwakelei komwi, e kamwakelei ie. E palewei, paledo. Amen. Hallelujah. Makarakodo. Kapinga Koht. Ihte, ih met me I pil men iang patohng kitail soutik wet. Dahme kasansalehiong ie oh dahme Kauno, me sohte kaidehn ngehi te, kitail koaros. Kauno ketin wiahda pwoarohd ong mehn Pohnpei. Mie ahi pil mesetiong mehn Pohnpei. Kaselehlie Pohnpei, Pohnpei, onopada. Pwe Samat Koht, at Kaun Sises, Nanmwarki, pahn mwemweitih komwi. Hallelujah. Hallelujah. Ropo se kere moti sa kotoro horo masi kara handara basa. Helo kotoro hori masi kara kandara bosaya. Hallelujah. Hallelujah. Wen Kauno ah poakohng sapwatailo, ih me ketikihongki kaselel. Kaselel, me keieu kaselel, lingan. Ma I kin taman koul me I kin tikida se kin koulki. Kase, kaselel ie. Kase, kaselel ie. Kitail koaros kapinga atail Kaun en wehi pokon. Kase, kaselel ie. Kase, kaselel ie. Pil sang met kokohlahte. Hallelujah. Wen Kauno, I pahn koasoiahda met dahme pil wiahiong ehu pak. Sapwatailo. Koht ketin mwahngih ah pilahn ong sapwatailo. I kapakapki ansou wet me sohte emen pahn pirapahsang de pil kohla kihsang. Kauno ketin mwahngih kahrehda e pil pahn doarehla pwe kitail de pangala sapwatailo. Pwe likamw, atail enemy me widing, mie soangen aramas kei me kin kihla pwe ren kak pilahn, ren kak kihsang sapwatailo. Ahpw Kauno pilada, e pil kitailda kitail iang, kitail pahn ndahki nation, sheep nation. Simpwul en Koht. Kitail iang mi nan simpwulo. Kitail kin iang utung Israel. Kauno pilada Pohnpei. Ih uwen size en Pohnpei, uwen mustard seed ieu. Mustard seed. Ih size en Pohnpei ong compare ong deke lapka koaros. Nan kumwail soh medewe. Atail Pahpa Koht pilada sapwatailo. Uwen ah poakohng komwi oh ngehi. Ih kahrepen ah kamourkitala. Ntahn Sises. Nta mwakelekel ntahn Sises. I sehse kumwail ahpw ngehi, ma sohte ntao, ma sohte ntao, I ahpw kak nsenamwahula, nsenamwahula, oh kak kosihnen rahnwet pohn pailapalap me iei Sises, de Sises. Ih me pailapalapo. Piter wehwehki pailapalap, ahpw kaidehn Piter me pailapalapo. Amen. Pwehki Piter, Kauno kin ale doadoahngki, adan aramas koaros mie wehwe. I pil men kalahnganki dahme lih riemen, Sister Mariana oh Margaret. Kapinga Koht. Pwehki mie adan wehwehn adoarahko me kasansalong ia Mariana wehwehki righteous one. Margaret, pearl, the truth. I kin peipeia, I kin ieiang ira, e kihdohng ie pwe I en kak kilikilang. E kihong uhk aramas nan ahmw mour. Ren kak pil sewese uhk. Pwe ken kak lellahng atail destiny. Kaidehn atail history me pahn ndahng kitail atail destiny, de wasa kitail kohkohla ie nan souleng en mour wet. E solahr wiahda kahrepe, I soh kaidehn ngehi, ahpw pwehki ih mweimwei en pweida nan ahi mour, sampah, kitail kin wia kapakapo, kitail kin nda, mweimwei oh kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Mweimwei oh kupwuromwi en wiawi nan ahi mour. Amen. Pwe ni ah pwain kitailda, solahr ahi kehl, solahr ahi, I solahr pein ngehi, I solahr momourki pein ngehi. I pweipweida. I pweipweida, na soh medewe kitail kin, aramaso pwainda pwuhko, aleier nah, a kitail kohla kapwuresang, pil, a kitail pweipweida. Ansou me ntao kamwakelei kitailda, kitail pweipweida. And we bought with the price. Kaidehn pein kitail, ahpw kitail wiahla sapwellime dipwisoun doadoahk. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ih met me I pil men patohwan kalahngan en komwi Maing Samat, kalahngan en komwi, lingan koaros oh wahu koaros en kohwong komwi. At Pahpa kalahngan, at Kaun Nanmwarki, at Kaun oh at Sounkomour Sises. Kalahngankihong komwi soutik wet. Kupwuromwi en wiawi nan at mour. Oh, dahme komw dahme komw kasalehiong ie. Kalahngankihong komwi ahmw sawasehkin ie soutik wet pwe I en kak kommwad. Kommwad ni kaidehn kilamai, kommwad sarawi. Amen. Hallelujah. Ih me I kak kihlahki. I mweidohng irail nan limomwi en Maing Semei. I mweidala sang irail nan ahi mour. I mahkohng irail koaros, oh I ese me komw, I wehwehki me komw poakohng irail duwehte omw poakohng ie. I mweidasang irail nan ahi mour, I mweidohng nan limomwi. Ni mwaren ahi Kaun Sises Kristus. Amen. Hallelujah. Oh, glory. Hallelujah. Kapinga Koht, kapinga Koht. I pahn lopwolopwkin komwi nanpwungen sapwellimomwi aramas akan. I pahn kapinga komwi. I pahn lopwolopwkin komwi. I pahn kapinga komwi. Hallelujah. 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 Kapinga Koht. Pwe ansou me I alehdi message o me I mih kihong ie, e kapwurelahng ie nan pwuken Sohn. E kihong ie Sohn, duwehte Elisabeth, I mean Mary, inou atail Samatail, atail Kaun Nanmwarki. E kohla mwemweiti riau lih Elisabeth. Elisabeth liseian. Ansou me Mary ramwahwih Elisabeth, dahme wia? Nan kapehd ehu, mwekidda. Serio mwekidda, perenda, oh mwekidda. Lusida, e nda me e perenda lusida. Ih duwen ahi alehdi message o. E mwekidda. E mwekidda, I sangidihn peren. E katengehdi nan kapehd ehu. Pwe I sohte salohda, I sohte ahpw, I esaier. I esaier me I kin sapeik rahn teio kohkohdo. Aramas depe, mwein I sehse depe, I sohte kak ndahda, ahpw aramas depe kin ndaiong ie, mweidohng Kauno omw mour pwe mie aier pehker pohmw, mie aier koahl pohmw, mie aier. Elo rokondoro siarandero saia. Elo robo sererebo. Elo bose. Ngehniet sapeng komwi, ngehniet sapeng komwi. Ngehniet kapinga komwi. Oh, ngehniet kapinga komwi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rahnwet, mie me pahn neitik, lih emen ne lel ni soahng rahn en neitik, sounpwong duwau. Kitail koaros kin liseian pahn neitik. Mehkot me mwahu kapai pahn kohdo nan atail mour, kitail kin liseian, kitail neitingkihla. Kapinga Koht. Hallelujah, hallelujah. E wia pwukoa lap ieu. I koasoanehdier nan ahi mour oh I pil kalahngankihong ahi pwoud pwe pil utung nan erein isuh me I mononohpwki, rahn isuh, e utung ie. E sohte kadarapwe ie, mweidohng ie en wia dahme I pahn wia. Eri kapinga Koht, kitail en utuhtpene, miniminpene, oh limpoakpene ni mehlel, oh kapinga komwi. Oh, kapinga Koht. Koht pahn wia mehkot lap nan sapwatail ong kitail. Kitail me keieu sap tikitik, ahpw I perenkihda. I perenkihda pwe Kauno poakepoake kitail, e pil kitailda. Amen. Hallelujah. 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 Kauno pilada kitail. Sapwatail oh e poakohng, ih me kahdanekihki. Amen. Ih me kitail kin rahnmwahuki nda, kaselel ie, kaselel ie. Soahng koaros me kaselel kohsang rehn Kauno. Kitail koaros, komwi oh ngehi, you are beautiful. Amen. Kapinga Koht, kapinga Koht. I pil kalahngankihong kumwail koaros me pil pwilikihdi amwail ansou oh pil kohdohng nan pwarohng. Pwe kitail en kak pil ehukipene. Ih mwomwen Kauno ah kin eker emenemen kitail. Pwe sang mahs kohdo I sohte kin ndahng, iet ngehi maing, ladumwi ngehi. Saikinte kohieng nan ewei sang rahn teiko. Ra, mra mosika, marekoda, rahnwet, met. Ih ahi alehdi me I kak kapwaiada, de I koasoier me I kak nda, ih ahi koledi me I pahn pwoat, ih ahi pahn nda, iet ngehi. Dah komw kupwurki en wia maing, ahi Kaun? Komw mahsandohng kiht pwe I wie rongorong. Komw mahsandohng ie pwe I wie rongorong. Kitail koaros pahn kasukuhlki. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me sounsawaso iei Ngehn Sarawi. Iei atail sounpadahk wadawad. Ih me pahn sukuhlih komwi oh ngehi. Amen. Ih ahi sounpadahk wadawad. Me nda, okay. Komwi ahi sounpadahk. Komw sukuhlih ie. Komw pahn sukuhlih ie pwe I sohte anahne rongasang emen, de emen en ndaiong ie mehkot. Amen. Hallelujah. Eri, kapinga Koht. Onopada me I wia background, I pein id peki reh, kasalehiong ie, ndaiong ie dahme I pahn wia. Oh ni ahi pil kohla ni stowa, I kin nda, komw kohdohng ie, kita kohla shopping. Hallelujah. Ma Koht kompoakepahki Abraham, kitail kin pil kak kompoakepahki Ngehn Sarawi, atail friend. Kapinga Koht, nan soun medewehla, Koht, Koht en sampah, me kapikada sampah, ahpw kohdo mihmi rehmw. Kohdo pedolong. Koukousoan rehtail pohn sampah. Ngehn Sarawi iei atail Koht en pohn sampah. Tohn kitail kin eker, kitail kin sapwung, kitail kin eker, oh Father, oh Lord Jesus. Ngehn Sarawi me pil kin kohla wiahda, pwe e kileldier, e kileldier chain of command. Sises, de Iesus atail Kaun Nanmwarki, e ketier palimaing en Samatail, ih me kin wia kapakapkin kitail, ih me wia weliepen atail, sawasepatail, weliepatail nan mwoalen kopwung. Hallelujah. Ih me kin wia kapakapkin kitail, kaidehn emen. Sohte ehu mwahr me warohng ale lingan koaros. Iesus kelehpw, Sises kelehpw. Sohte kapakap ong, sohte aramas men de ehu mwahr me wia kapakapkin kitail. Ih Sises, Pwuhk Sarawi kadehde me e kapakap, ih me kin wia kapakapkin kitail. Ih example me e kapakapki Piter pwe Sehdan pilahn en kemehla, e kapakapki pwe en dehr kemehla. Sohte kapakap iang, sohte, e sohte nda me erokodorobos, I will lift it up. Kaidehn, sohte ehu mwahr likin Iesus me wia kapakapkin kitail. Amen. Kapinga Koht, pwe Pwuhk Sarawi pahn kasalehiong kitail. Ngehnin Koht pahn sukuhlih kitail, pwe kitail en ese mehlelo. Eri kapinga Koht, kalahngan kihong sapwellime mahsen, kalahngan kihong komwi me Samei Ngehn Sarawi. Oh, at pahpa kahle, at pahpa ka, at pahpa mwahu. Oh, rabasika, rabose kanda, rabose, rabose. Kapinga Koht, e kakehlaka iehda. Pwe ma I saikinte mwenge rahn siluh, saikinte ale mehkot, manaman en Koht te me kak wiahiong nan omw mour. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kapinga Koht, kapinga Koht, kapinga Mwarer Sarawi. Hallelujah. I pahn uhdier wasa kiset. Ahi kalahngan ong kumwail koaros. I love you all. Poakohng kumwail. Oh Kauno kapaiada koarusie, I pahn kapakap. I pahn wia kapakap en luk oh pil kapakapki koarusie atail anahn soumwahu de da. Maing Semei Koht, at Kaun Nanmwarki, se patohdo pahn kupwuromwi ansou kiset ni mwaren ahi Kaun Sises Kristus. I kapakapki koarusie me patopene rahnwet. Komwi en kapaiairailda. De pil irail kan me mihmi nan imwarail, me soumwahu, me luwet, me anahne pahn kamwahulahn soumwahu. Komwi me at tohto wadawad, komwi kak kamwahwihirailla. I kapakapki komwi en doahke irail. Oh, makarewosike. I kapakapki ar kamwahula me komwi me pahn ketikihdo. I pray, I kapakapki irail kamwahulahn soumwahu kan ni mwaren ahi Kaun Sises Krais. Ntahn Sises, doahkehki nan imwarail lel pahn nehrail nan arail mour koaros. I pil kapakapki komwi en kapaiairailda koaros. I kapaiaikumwailda ni mwaren ahi Kaun Sises Krais. I kapakapki soumwahu kan en ohla ni mwaren ahi Kaun Sises Krais. E pahn madada, usadahsang karawo, kesehla nan sehd, sohte pahn pwurodo ni mwaren ahi Kaun Sises Krais. Irail kan me soumwahuki soangen soumwahu me kitail sohte wehwehki me nda spirit of infirmities. Eh? E kohsang te pil pali likamwo. I kapakapki soumwahu me se sohte wehwehki, komw pahn kamwahwihala ni mwaren ahi Kaun Sises Krais. Kisiniei Ngehn Sarawi en isikadahsang kalawo kan oh kauwehla. Uproot it. I break it up in the name of Jesus. Hallelujah. Kauwehla soumwahu kan koaros. Nan ar madamadau, nan moangarail en mwahu. So they can have mind of Christ. I pray for our brains. Memory, restore our memory. Kapwurehdo at madamadau. Pwe sen kak ahneki madamadau mwahu me kin kohsang rehmwi. Kalahngan kihong komwi Maing Semei. I kapakapki koarusie komwi en kapaiairailda. Oh pil komwi en pil usalahte sapwellimomwi doadoahk nan room wet, nan pere wet. Komwi me pahn kalaudehla doadoahk koaros pwehki sapwellimomwi doadoahk me wiwiawi. Komw pil kapaiada tohndoadoahk koaros, noumw seri koaros me wie doadoahk nan wehin Koht. I pil pwekada kapakapki riei souleng kan koaros, ohlen Koht akan, lien Koht akan, nein Koht seri kan. I kapakapki komwi en sinsile irail. Komwi en pil pousehlahte. Kapaiairailda. Kalaudehla arail doadoahk. Kamwerehdi Ngehn me Sarawi. Ngehn en limpoak. Ngehn en aktikitik. Ngehn en peik. Ngehn en tohnmetei. Aramose, kiht koaros pwe sen kak wia sapwellimomwi doadoahk me komw pahn pwarodo wiahda pohn sampah wet. Hallelujah. Komw kereniong ketido sen kak onopada. Awih komwi. Aramose kada. Se pahn awih komwi. Komw menlau de pahn daulih kiht. Ih me komw ketikihdo wiahkihda room wet pwe sen kak onopada, onehda, oh kaunopada, onehda, oh onopada. Kalahngan kihong komwi Maing Semei. Kalahngan kihong komwi. I pil kalahnganki ihs me pil rongorong. I kapakapki koaros ni mwaren ahi Kaun Sises Krais. I pil men wia luk. I men wia kapakap en luk. Pwe rahnwet e wia rahn en komourla. Iei rahnwet rahn en komourla. Kitail dehr wiawi lel lakapw, deidei nda. Ihs me rongorong ngilei rahnwet, pwe ape wet e pahn sansalda nan, e sansalda. Sampah pwon kak kilang. Amen. I kapinga Koht pwe Kauno me lukeiohdo pwe I en kak sansalong wehi pokon. Makare kodo ropo seke. Kapinga Koht. Ma mehmen me kilikilang ie de rongorong ie, ahpw saikinte sohte kak nan wehin Pohnpei, saikinte alehda de kasamwoiong Krais de Sises nan omwi mour de nan omwi mohngiong, I men padahkihong komwi me rahnwet e wia rahn kapai kitail en alehda, kitail dehr wiawi lel lakapw pwe kitail sohte wehwehki iren lakapw. Kitail kak katiasang lakapw. Amen. Hallelujah. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail koaros dohsangehr lingan en Koht. Kitail koarusie. Kitail koarusie. Ih me kesempwal en atail kin mwomwen, atail pahn pil kasawih aramas pwe koarusie, e nda koarusie salongalahr, duwehte sihpw me salongalahr, sihpw kei me salongalahr. Oh iei pweinen mehla, pweinen dihp, iei mehla. Amen. Koaros dohsangehr lingan en Koht pwehki dihp. Kitail uhwongehr Koht. Amen. I pahn wia kapakap en salvation. Oh rokodo rebo shekere hande rebo sa. Kapinga Koht pwe pahn kasukuhlih kitail koaros. Practice make you better. Practice. Kasukuhliki. Eri I peki ma ke kasukuhlih ie. Pwe I dehr masak pil peidek rehn aramas. Eh? Kihong ie komwad pwe I en kak wahwei sapwellimomwi mahseno. Eri I pahn wia, I pahn doula mwowe, ma ketin kupwureie, pahn doula mwowe, oh pil wia kapakap en komourla. Maing Samat, se patohdohr pahn kupwuromwi ni mwaren at Kaun Sises Kristus. Pwuhk Sarawi kadehde nan Roman 10:9 oh 10. Mehmen me kadehdehki kilin owo me Sises iei atail Kaun oh Sounkomour, oh pwoson oh kamehlelehki nan ahi mohngiong, nan ah mohngiong, me Samatail Koht kamourehda sang mehla. E pahn alehdi kisakis en komourla. Amen. Hallelujah. Eri, I kapakapki, kiht koaros me kopene, I kapakapki, I luke koarusie me anahne, kitail koaros anahne, sohte mehmen kak kamamki me e sohte anahne. Hallelujah, amen. I kapakapki, Father, I pray. I kapakapki ansou kiset mehmen me rongorong de komw pil iang kapakap, wia pein omw kapakap. Maing ahi Kaun, Maing Sises, komw ketido nan ahi mour rahnwet oh wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour. Komw mahkohng dipei kan koaros me I wiadahr sang ni ahi ipwidi leledo rahnwet. Komw mahkohng dipei kan koaros. Komw widenkin iehda oh kamwakeleiehda sang nan ngeni, sang nan paliwerei, oh sang nan ahi mohngiong. Kamwakelehkiehda wasa koaros nan ahi mour, sapwellimomwi nta. Komwi audehkin ie sapwellimomwi Ngehn Sarawi. Wasa me I luwet, komw kakehlakaiehda. Rahnwet, ma mie me kapakapki, ke komourlahr. Ansou wet, I komourlahr pwehki Sises ketiketier nan ahi mohngiong. Maing ahi Kaun Sises, I wehwehki me komw pahn, I ese me komw pahn pwurodo ale ie. Oh I onopadahr pwe I en kak pwurowei rehmwi nanleng, wasa me uhdahn ipwidi sang ie. Ni mwaren ahi Kaun Sises Kristus, amen. Ma komw iang wia kapakapo, I kamehlele, pwoson oh kamehlele me komw komourlahr. Ih me kin mie, ma kitail en kesempwal en kitail en kohla ni imwen sarawi. Iang sarawi, tapiada sarawi, kohla nan sarawi me mour. Pwe ken kak ale, en kak kamwenge uhkada. Amen, hallelujah. Kitail pil anahne pil wadek Pwuhk Sarawi, pwe iei kasukuhlpatail. Kapinga Koht. I kalahngankihong kumwail koaros soutik wet, pwehki practice. Keieu ahi pwarodohng, I saikinte ese mehkot, nei serepeino me sedihda. I kapakapki pwe I en pein esehla, pein doahke. Okay, kalahngan. Kalahngan en koaros. Kauno en kapaiada kumwail koaros oh kalahngan en komwi maing Samat. Kalahngan en kupwuromwi, omwi lukehdo kiht koaros pwongpwong wet. Iei komwi, omwi limpoak, pwehki sapwellimomwi limpoak me kahrehda at patpene soutik wet. Sapwellimomwi kapai oh limpoak. Kalahngan koaros me mi poht. Pwehki komwi pahpa mwahu me kin apwapwalih kiht ansou koaros. Se kasapahl kalahngankihong komwi dahme komw wiahinger nan at mour. Oh dah komw wiewia nan at mour ansou wet. Oh dah komw pil pahn wia nan at mour me pahn kohdo. Komw kalaudehla at doadoahk. Komw kasukuhlih kiht pwe sen kak loalokong lalaud sang dahme komw kupwurki. Komw ketikihong kiht kisakis en loalokongla, dehdehki oh wehwehki. I kapakapki komwi en kamwerehdi, kihong kiht koaros. Oh ni at pil poakier, se pil alehdi ni mwaren at Kaun Sises Krais. Kalahngankihong komwi sapwellimomwi limpoak. Limpoak me kin wie poatopoat kohkohlahte. Sohte imwi. Aramas. Sohte lel imwi. Kapai, me diren kapai, me kin diren mahk. Pwehki omw limpoak ong kiht, sohte mehmen kak pahrek ie. Kapinga Koht. I pil kalahngankihong komwi omwi koasoandi ong ahi mour. Aramose kere kondorobose. I kalahngankihong komwi dahme komw wiahiong ahi mour. I kalahngankihong komwi. I kalahngankihong komwi. I kalahngankihong komwi. Aramose roho roho. Ele koromo toro kondorobose kere. I kalahngankihong komwi. Pwe komwi me kahrehda ahi kak kesihnenda rahnwet. Ke pwilikihdier, ke kaunopadahr tehpel ieu mwohn ahi imwintihti kan koaros. You set the table. You prepare the table before me in the presence of my enemies. But I thank you because no weapon. Sohte tohto mahwen ieu kak kaweiehla. Pwe I pwoson oh kamehlele me komw pahn doareiehla ni ahi mengei, ni ahi apwal. Komw pahn ieiang ie. Ni ahi pahn saisailong nan sampah. Mehkong ie, mehkong ie, I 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 mehkong ie. I alehdi omwi mehk pohi, kalahngan kihong komwi omwi kamwahwihala, kihong ie ien pwungla pahn kupwuromwi. Pwehki omw doareiehsang, kihsang nan pwelmatak. Oh pwilikihdi ie pohn pai lapalap, pwe ien soanamwahula. Soan oh mwahula. I soanamwahula oh mwahula. Soanamwahu. Hallelujah. Hallelujah. Kapinga mwaromwi en, kalahngan kihong komwi. Kalahngan kihong komwi. Kapai koaros me komw ketikihong ie. I sohte pahn pwurehng mwamwahliki. I sohte pahn pwurehng wiakawe. My Lord, Komwi atail pil limpoak, first love. Kalahngan kihong komwi omw kapwureikihdo pahn kupwuromwi. Ei, komwi at mwohn limpoak, tepin at mwohn limpoak. Komw pakapakei kiht, se pil pakapakei komwi. Kalahngan en komwi. Ahi rama. Kaselehlie. Kaselehlie ahi Kaun lapalap, ahi Sounkopwung lapalap, ahi Sounsawas lapalap. Ni amwail kin patpene, e lingan, kaselel, mwahu. Hallelujah. Kalahngan en kumwail koarusie rahnwet. E wia rahn kapai, rahn kaperen, rahn kesempwal. E uhdahn pahn koasoandi emenemen ma pil lelohng uhk. Ma wiawiong uhk, komw pil pahn wia dahme I wia rahnwet. Amen. I kamehlele me Koht pahn doadoahngkin kitail koaros. Pwe mie ah pilahn ong kitail koaros. Tikitik laud. Koarusie pahn doadoahngki. Pwehki kitail lelehr imwin rahn me pahn kamwerehdi ngehni pohn aramas koarusie pohn sampah. Eri kapinga Koht. Koht en kapaiai kumwailda koaros. I pil kalahngankihong kumwail. Amwail kihdi amwail ansou oh kohdo pil rong ie. Pwe I pil pein ndahng ngehi. It's not about me, but it's about him. Ih mehn lapalapala me Sohn nda, ngehi, I pahn tikitikla ahi Kauno, ih ohlo pahn lapalapala. Amen. Nan Sohn 3:27. Kapinga Koht pwe Sohn pil ndahng pwihn me kin kohdo pedipeidohng, a ihs komwi, a ihs? E nda, sohte mehkot aramas men kak ahneki ma Koht sohte ketikihong. Sohte mehmen kak ahneki mehkis de mehkot ma Koht sohte ketikihong. Eri kalahngan en Koht pwe kapaia kitail koaros. Koaros ahneki mehkis me e kihong komwi oh ngehi. Kitail anahne padokedi pwe en wahda, en wahlap, en wahlap, wahn en wahlap. En mie wahn atail doadoahk. Kapinga Koht, I pil kalahngandiong kumwail koaros me pil kin wia doadoahk rahn koaros. I sohte wehwehki, I sohte wehwehki ansou da, ahpw I pil kalahnganki amwail, I pil men pwurehng kalahngankihong Sister Amy. Pwe ansou me nda pwe I men idek, a ihs me re kin men doadoahk, a e nda ngehi. Ansou me nda ngehi o, ihs me kin, ia, ihs me adaneki ngehi me ngehi? Ngehi me ngehi. Ngehi, ansou likamw paipero uhdalahte nanleng, I kak rong ah pwuridihdo sang e nda ngehi. Hallelujah. Ngehi me ngehi. Ih me kitail kin pil kin wie dipda, de kitail kin, ni ahi wehwehki me aramas mie lih emen ndaiong ie, ke pil pahn mahkohng pein kowe. Mahkohng pein ngehi. Ih me kapwaiada nan aweio. Pwe I kin wie kokoulki. Ahpw I sohte wehwehki pwe sang rahn teio I sohte kin koulki. I peki mahkiong en mahkohng ie, a I pil pein mahkohng pein ngehi. Amen. Hallelujah. Ma mehlel sukuhl pahn kohsang rehn Ngehn Koht, e kaperen, e mwomwen, e weksang nan mehteikan, de wek, mie uniqueness. Kitail koaros wekpeseng. I sohte pahn kamamki indahng soahng koaros, kihsang ie soahng koaros me suwed, me kin rokrok, I sikasang. I sikasang kamwakeleiehda. E lel pwehki pein ih me mahsanih me e lelehr seri menseng pwihn duwau e pahn ipwidier. Nekier, e set time. Set time, e appointed. Appointment rahnwet e appointed e. I pil men peki rehmwail, kumwail koaros riei kan, kumwail koaros, kumwail pil kapakapkin ie. Pwe Kauno en kak pil, kitail koaros kapakapki emenemen. Pwe Koht pahn wia mehkot lap. Great and mighty things. Nan Jeremiah 33:3. Jeremiah 33:3. Jeremiah 33:3. Call unto me, and I will answer thee. I will answer you. E nda, mahsanih me pahn sapeng komwi. I will show you great and mighty things that you know not. Eri, ihs me sohte pahn men iang kilang mehkot rir kesempwal lap, mehkot lap, mighty, great. Hallelujah. Nan loalatail koaros. Pwe mie loalatail, a kitail pahn kihei. Great, the greater Holy Spirit in you. E lap. E pahn wiahda doadoahk kapwuriamwei. Amen. Hallelujah. Kalahngan en koarusie. I pahn uhdier pwe I pil men koasokoasoi. I kin solahr kak uhdi. I kin kak, kapinga Koht. Tohn sukuhl. Kitail wia tohn sukuhl mwahu. Awa 8:10. Mihmi tohn nan paro. Sukusukuhl, sukusukuhl. Rongorong, practice ki rong. Ma iei, pwehki pil tek ngehn teikan. Pwe ngehn teikan de pil kohdo likilikamw. Ni ah nda, e pid pedolong, Ngehn Sarawi pedolong rehtail. Ngehno. Kitail pahn pein pil wehwehki, kitail pahn kehn ma Ngehnin Koht met, de ngehnin likamw, de ngehnin kapi, de ngehnin. So, loalomw unsek, e pahn kehlail oh komwad, komwad, ke pahn ese wehwehki dahme ke wiewia, kapinga Koht. I kamehlele me doadoahk en Ngehn Sarawi e lap. Iei Ngehn Sarawi me pahn kin padapadahk ni pulpit. Kaidehn I pahn men sounpadahk, kitail kohla sounpadahk. So, e uhdahn uhdahn e pahn ketikihong emenemen kitail, pil men pwurehng kalahngan ong Doctor Jackie, I love you, sister. Kalahngan en omwi sounpadahk kaselel, sounpadahk mwahu. Ke pahn ale wahn omw doadoahk. Amen. Hallelujah. Kapinga, kitail koaros lopwulopwkihda ma atail Kaun oh Sounkomour. Eroboshe, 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 eroboshe. E kapinga mwaromwi en, mwar sarawi, manaman, lingan. Kapinga mwaromwi en, I pahn kapinga komwi, lopwulopwkin komwi nan sapwellimomwi aramas koaros. Amen, amen, amen. Kaselehlie oh pwongmwahu koarusie. Amen. We love you, Lord. Mwah. And we love you. Bye. I love you all, my brothers and sisters around the world. I love you all. Thank you. Thank you, Lord Jesus. Thank you. Kalahngan en komwi at Kaun oh at Sounkomour, at Nanmwarki, Kaun oh Sounkomour. Sohte emen nanmwarki, ahpw komwi kelehpw, komwi kelehpw kohkohlahte. Sohte emen likin komwi, komwi kelehpw. Sohte emen duwe komwi, komwi kelehpw. Kalahngankihong komwi pwong wet, I pil rahnmwahwih Samatail Koht, Ngehn Sarawi, atail Kaun, atail Kaun Sounkomour, oh Ngehn Sarawi. Kaselehlie. Maing ko. Amen. Amen. Bye. Shalom. Peace. Peace.